Ki jahat jong ken dia ki bla syasiat tak sipai duriau jong ke Iran me ke cingken thok ke baju New Delhi. Ar tali ki jahat jong ken dia ken thop ya ke jahat kit pniang ke ba hebha ke ba kit kumba armilon barel pniang kila syasiat tak si sajan ha ki sipai duriau jong ke Iran ke padon syapang syate jong ke Oman ong ki telung kubor bagi jahat jong ken dia ki hapan pai biang na ke duriau Hormuz. Kita ki jahat pelai kerteng jak arnef bat sanmar herang kila syak thombor kepala penmi ya kecing sukia halor kecing sengan haduriau ha kene katany baro arteli ki jahat kila syak siat loong weu he badai pe jeki ka Iran mensua ka loong bagi ri ki bom don bentah kecing le pat ke US lembat ke Israel kinum syak thombor katai kecing jah kelawan ra ya kecing persyak ke bajur na katanat kambari jong ke India hakabakan New Delhi kelak khot hajir yau teu nong mikmat jong ke Iran halor katai kakam kisi padu riau jong ke India kidang persyang pan penti kenai kecing tip bapenia halor kene kecing jah namar ba omdon ki wepat ki jahat laitang ki jahat si padu riau jong ke India Strait of Hormuz kilapan ram kita ki arteli ki jahat kila syak penjon kawe kadeka frigates bat kawe kadeka tangkar Hakov of Oman hadin katai kecing ja om siam ladon kano kono kecing mensau kecing persyak ke bajur kelami na ke India ha kabo join sekretari ulapan ya kecing pensai nonong mikmat jong ke Iran na kadau bakatai kecing syasiat kelaja kat kum ke kubor na katanat marine traffic loong bakajak arnif kabadai ke jahat kit marbam kabayat hapok kelama jong kari India kadai ke bawan na Al-Jubai kabadon ha Saudi Arabia bat kadon halinti panon pai se India kat baka jahat ke baar kabalatip kerteng kum kasan mar herang kadon halinti ban lech se India kabakit ya kum pniang na Iran ki he sorkar kilaong bak India ka syem khiai ke jengsian jong ki kunun sipai Islamic Revolutionary Guards Corps bat kari kayang na kabanta ka jingya jahat ha ka Strait of Hormuz kaduriau Hormuz kabadon hapdeng ke Iran bat ke Oman kadai kawe na kilinti yat kit pniang kabakong santam ha ka perthei lingba jongka arpo persen ka bha jong ki jing salan pniang ha ka perthei kayat lingba ka India kadai na pedeng kiri ki bapun ki jahan ki bayat lingba kate ka duriau ka bapen i ka jing syania jongka ha ka jing wan ra boarding na ka Thankov ka Iran ha pedeng katma pat ka US kelabuk kerteng nya ke India na pedeng kiri kum ka perlok ki baki jahat jongki ki ailat panyai lingbai ka duriau kat bakadang pensange ki wepat da ki jing berngam ban thombor da ki drone bat ki misal kita ki jing hertma ki wan wata ka por ba ka Iran kalapan mena ban pli biang sipor ka duriau ba Hormuz ha ka sipalai hadin ke jing ate kular pasang asian ka ba sipos ni ka balapan yasok da ka US ha pedeng ka Israel bat ka Lebanon kinong budin haduriau kilapan i wad ya kan hon jong ki prat li ki jahat kit mar ki bayat ling bai ke duriau ha ka jinya linti ke banding kong jong ki jahat naduk bakathma jong ka US pat Israel kelas tang hendriu tayo mensua u presiden jong ke Amerika Donald Trump ha ka singi thoding ulaong ba ke Iran kala menjor ban plibiang ya ka te ke duriau ka baki he jong ke Iran kilaong baki kwa ba ke US kan weng purai ke jingkhang jong ka ya ki jahat kit pniang jong ke Iran